Бисмиллахир-рахманир-рахим. ТӀаккха вай массарна а ма хаъара, доьзалхо, кхиъна волуш волу доьзалхо, и кхиънарг кӀант велахь, нахана тӀе дӀаваха а везаш, и кхиънарг йоӀ елахь, цхьаннах хьан тӀебахка а безаш. КӀант зуда яларца дӀаверза а везаш, йоӀ цхьана нехан цӀен тӀе яхарца дӀанисда а дезаш, вай къоман хӀокху дуьнен чохь массо а бусалбачу нахана юкъахь лела а лелаш хьабохуш белхаш бу. Бусалба дин вай массарна а ма хаъара, ницкъ ца кхочуш долуш долу хӀума, и Ӏибадат делахь, дай деш догӀуш ду, бусалба дин хала дац. Цундела пайхамар, Делан салам хилла цунна, «Яссиру ва ла туӀассиру», аьлла, хӀума дай делаш аьлла, хӀума хала ма делаш аьлла. Вайна цхьа дуьнен чохь, алхьамдулиллахь, нехан цхьаболчийн ницкъ кхочуш дика ду иза, йоӀ маре йохуьйтуш белахь, кӀант зуда ялош велахь. ТӀаккха и шен доьзалхо шен дукха везарна, шен тароне хьаьжжина хьал лоруш волчо лелош хилла болуш болу некъаш цаьрца нисвала гӀерташ волу, таро йоцуш волу саг шен дахар галдоккху цо. ТӀаккха и дахар цо галдаккхар вай массарна а ма хаъара, тахана нахе ша даьккхина я Ӏайла де даьккхина кредит хуьлу, иза башхалла а дац, цхьана декхарийла вахана ву иза, и декхарийла хьалавала гӀерташ, цхьа белхаца корматалла а йолуш, я цхьа рицкъан шорто а йолуш, лелош йохк-эцар йолуш хиллехьара вайн декхарийла а гӀур вацара, шен йолчу корматаллица я бетон юттуш хуьлийла иза, я даьхни лелош хуьлийла иза, оцу шен мискаллица оцу декхарийла хьалавала гӀерташ, кхин дуьнен чохь са малх ца долуш, шена гатто а йолуш, чекхволу и саг. И цхьа доьзалхо цо араваккхар я нехан доьзалхо цо хьавалор бахьана долуш. ТӀаккха къаьсттина хьал лоруш хилла болуш болчу наха, делахь, наха лелош дерг лело ду-кх аса, сайн таро елахь аьлла, совнаха долуш долу хӀума ца леладеш. Делахь, аса той а кечор ду аса, сайн тароне хьаьжжина юург мега кечор ю аса, дӀайигахь, хьаялехь а, урдо а хир ду, гӀеххьа хӀума а эцна, дӀа а йохуьйтур ю. ГӀеххьа хӀума хилчахьана тоьар ду, хьаялош дукха хӀума ца оьшу шуна бохуш. Тахана оцу йоӀ йолуш болчарна атта ду, оцу кӀант волчу наха дӀааьлча, хӀунда аьлча оха тӀехдогӀур дац шуна, я тӀехбеттамаш хир бац шуна, шайн аьттоне хьаьжжина, и аша ялх-ворхӀ чамда хьаяхьа ю, уьш дӀайохкаьлча къахьоьгу цара, я уьш мага а ца мега, уьш я цара лела а ца йо. Эцу цхьана тӀоьрмаг чохь цунна цхьа хийцана цхьа ши чкъор даийтичхьана тоьар ду шуна. Аша хьом цӀера йогӀуш, беркъа эънера бохуш, тхоьгара тӀехбеттамаш хир бац шуна, тхоьгара хилахь накъосталла бен хир дац шуна. Ца оьшу шуна, Дала мукъалахь, тхайн таро, аьтто мел бу, яа а, мала а, цунна тӀе а кога доху, кхаба а оха юьгуш ю шуна. Дукха ницкъ ма белаш шайн кӀант волчара а олуш, йоӀ йолчарна а доккха накъосталла ду иза. Тахана цхьа шен дош дӀалелаш волуш волчу стага шен ницкъ кхочучу барамехь шен-шен кертахь дӀа а хӀоттош дӀавохчу бусалбачу нахана массарна а, къаьсттина вайн нохчийн къомана йоккха паргӀато ю-кх иза. ГӀийлачу нахана доккха накъосталла ду и, мискачу нахана доккха накъосталла ду иза. Масаланна, царах цхьаъ а хьахо там болчарах хӀун ду, масала, урдо эцна дӀавоьдуш хилла волуш волчу моллина конверт юкъаяьлла хӀокху заман чохь. ХӀинца-м жимма цхьаболу молланаш реза ца хиларна, хердала доладелла аьлла хеташ ву со иза. Оцу конверти тӀехь бриллиантовый бӀаьргаш хуьлу боху. Иза хьалуш йолу конверт, иза стоьл тӀе охьайилла езаш ю. Хьа а богӀий, цу чохь болуш болу зударш дӀаяхьа езаш ю. Стоьл тӀе охьайиллахь олий, хьоьга хьалуш ю иза. ТӀаккха и хьалуш хилла йолуш йолу и конверт, цу тӀехь хьан болуш болу бриллиантовый бӀаьрг бараме хьаьжжина, масала, кхо бӀаьрг белахь, иза мел таро алсам йолуш ву. Оцу кхо бӀаьрг бара те конверти тӀехь, вай пхи бӀаьрг болуш ерг гӀур ю вай бохуш, и хӀумаш хӀинца адамо хьекъало хьалаоцур долуш хӀумаш дац уьш, тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа, вай вогӀуш телевизор эца еза, вай воьдуш хӀара эца еза бохуш, чӀогӀа хала дина иза. Тахана цхьа йоӀ маре гӀерташ шина кӀантана зуда ялаелла хала дуй те аьлла хеташ, де-дийне мел делла хала луш ду иза, бусалба дин атта ду, бусалба дин хала дац. ТӀаккха вай муфти Салахь-Хьаьжас дехар ма-дарра, иштта кхайкхам бу-кх вай нахе, дай ма дай дахьара, чӀагӀ ма дахьара, нехан безам боьду агӀо яхьара, нах къехка агӀо ма лелаяхьара аьлла, иштта дехар ду-кх вай. Вай дай шариӀато бохург а деш хьабаьхкина хилла бу. Хьалха заманчохь вай массарна а хууш, цу Ӏеламнехан цӀераш йохуш, тахана и беркат вай хаьрча а хьаьрчаш дӀалелаш ду вай. ШариӀато йоӀ маре йоьдучу урдо, оцу йоӀа урдо дӀаделлачхьана, важа дӀадерг хьайн ницкъ кхачахь дер ахь, хьайн ницкъ ца кхачахь ца дер ахь, цхьа а хӀума хьуна шариӀато кхин даздеш тӀедиллина дац. Хьайн тароне хьаьжжина чубогӀуш болчу нахана хьайн тароне хьаьжжина кхачалур бу ахь. Хьайн совнах хьайн ницкъ бийр бац ахь. ШариӀато тӀе а диллина и урдо ахь дӀадалар доцург, ахь и ца дахь хьо бехке а лоцур волуш цхьа а хӀума дац. ШариӀатехь ца хиларх тера вай къоман а, вай Ӏадатехь, суна дагадоу, мах бинчул тӀаьхьа я мах бан воьдаш, урдо а хьора, эццахь чай, шекар а оьций дӀа а воьдий, даим дӀа а дерзош лелла дара иза, хӀинца дера хӀумаш дуккха а долуш юкъа дойла а дара суна дагахь, шекар а, чай а оьций дӀа а воьдий, урдо охьа а дуьллий, яра урдо а ду, яра шекар, чай, оха томана а дина, и гали дара и шекар а дӀахьош дерг. ХӀара томана еана, оха яра урдо ду шуна олий, и шайн мах бой, шайн йоӀ ялош нах хьа а бохуш, цхьа а ницкъ ца хуьлуш, хала ца хуьлуш догӀуш дара. ХӀинца и тӀедехка долуш хӀума бахьана долуш, нехан цхьа жимма гӀаддайний те аьлла хета-кх вайна.